Topa hoih hi, a tawntungin ci ziahziah ni ei le. Topa hoih hi, a tawntungin. Topa hoih hi, a tawntungin. Halleluiah, halleluiah. A hoih Topa in minthanna pahtawina ngah tawntung ta hen. Tuni-a Pasian hong piak eite hong theihsak nop Lai Siangtho kong tel sim pah ni. A masa in ah Paunak a lian 3:16. သွေးလွှတ်ရာဘက်၌ အသက်သာရှိသောကာလ၊ လက်ဝဲဘက်၌ စည်းစိမ်နှင့် ဂုဏ်အသရေရှိ၏။ Na taklam khut ah khansauna thupha, na veilam khut ah hauhna le vangliatna thupha ka koih hi. Johan a lian 11, a neu 40 sim ni. Nang na up leh Pasian minthanna na mu ding hi. I simkhiat Pasian kammal eite tan ciat dingin ah thupha Topa'n hong piaksak ta hen. I Lai Siangtho simna na taklam ah bang ci? Hinsawt khansauna thupha ka koih a ci. Na veilam ah bang ci? Hauhna le vangliatna ka koih hi ci hi. Tuni in i kitangsap pen hih hi. Ute naute, hih pen a kuamah ciat kitangsam hi hang. Tua ahih manin tomkim takin ah thianli khawng tawh i kihanthawn nuam hi. Tua ahih manin ah i bulphuh ding, i muhtuh dingin i khut ah Topa koih thupha, i khut ah Topa koih thupha, koi le koi i vekpi in ka khut ah Topa koih thupha ci khawm se ia ni le. Ka khut ah Topa koih thupha, ka khut ah Topa koih thupha. I khut ah pen Topa'n thupha tampi tak koih hi. A masa pen in ah thianli in ah khen nuam hi man, a masa pen in ah i ngaihsutna luite khelin paikhia in ah lungsim thak, ngaihsutna thak nei ni. A nihna ah i nasepnate tungah Topa tuang nuam hi. Topa tuangsak ni. A thumna ah upna tawh kalsuan ni. Kalkhat na suan bekna ah zong Topa'n nang na kalsuan na zui in ah thupha hong pia ding hi. A lina ah i taklam khut, i veilam khut zang ding hi hang a, Topa'n thupha hong pia in ah Topa minthanna vangliatna mu ding hi hang cih tua teng tawh tomkim in ah kihanthawn nuam hi hang. A masa pen in ah i ngaihsutna luite laih-in khel ding a, lungsim thak tawh in ah Topa kiangah i nuntakna ap ding hi hang. Abraham i zi Sarah pen kum 90 pha in ah Pasian in ah ta na nei ding ci hi. Amah in pen 90 bang pha khin suah ahih manin ah nei dingin ah kiummawh lo ahih manin ah nui hi. Pasian heh mahmah hi. Bang hangin ah ken hong ci a, bang hangin ah nang nui na hiam ci. Ki-ummawh lo lua, en Pasian thu pen ton lo lua hi hang. Ahi hang Pasian in ah ama i kamciam um mah bangin pia veve hi. Bangci piak hiam cih leh van a aksi zah le lei a sehnel zah in ah nang i suan le khak tam ding hi, cih mah bangin ah, tua bangin ah Pasian in ah kamciam a piak mah bangin Pasian in ah ta hong tungsak hi. Tuni in zong nang le kei tungah kamciam tampi hong pia kha ding hi. Tua ahih manin a kamciamte umin i muan nak leh Topa'n nang le kei thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Topa'n minthanna pahtawina ngah ta hen. Mazih tung dongah vantungmi kilangin nang in tapa na nei ding hi. A min Jesu na phuak ding hi. Tua tapa in ah Sangbelh Pasian tapa kici ding hi. Ama tungtawnin ah thupha tampi nangman na ngah ding hi ci-in ah tua bangin a gen tak ciang Mazih pen lungdam lua in ah, Topa aw, Keimah pen Pasian silanu ka hih manin na cihna bangmah in ah kei tungah piang ta hen, nang tung zongah piang ta hen. Tua ahih manin ama tungah Topan piangsak in lungdam ahih manin ah thupha a ngah numei aw ci hi. Tuni in ah nang zong kei zong thupha ngah pasal numei i suah nadingin ah Pasian kammal um ding hi hang. Halleluiah. Topan nang le kei thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin Tapa Jesu hong suak takpi in ah eite Jesu tungtawn in ah gupna i ngah a, Jesu tungah kipia thupha khempeuh eite zong a sang hi hang. Tuni in ah na khut tungah Topa koih thupha na ngah theih nadingin ah i lungsim, i ngaihsutna a luite lai in ah a thak in ah kalsuan ni. Topa thupha pia ta hen. A nihna ah i nasepnate tungah Topa tuang nuam hi. Topa tuate tungah na sem nuam ahih manin nang bang na sem na hiam ci-in ah i lungsim sungah ngaihsun kik ni. I Topa Jesu Luka a lian 5 a neu 1 pan 11 kikal sung en kik leng, i Topa Jesu in ah Gennesaret tui le gei-ah ding a ci. Hih tuipi nawl ah gunkuangte mu in ah, tua gunkuangte pen amau sawpsawp in ah ngasa ngah het lo hi. Topa Jesu in ah ama kiang neh thei-in gunkuang tung khatah amah tu-in Pasian thu, Pasian kammal hilh hi ci hi. Tua khit zawh ciangin ah Simon Peter kiangah neh phei-in thei lua, ama hanciamna tawh na sem a, ngasa ngah lo ahih manin Topa Jesu in a thukna munah na ngen pai in ci. Tua bang a pai tak ciangin ah ngasa tampi manin thupha tampi na ngah hi. Simon Peter in ah hih bangin ah Topa Jesu i cih kammal umin, muangin, la-in a ngen pai-in ahih tak ciangin ah Pasian in ah a dim le thupha, thupha namkim pia hi. Halleluiah. Tua bangmah in nang zong tuni in ah na nasepna bang ahi hiam, Topa tuang nuam hi. Topa na nasepna tungtawn in ah thupha hong pia nuam hi. Pasian na sem nuam na hiam? Pasian na sem na hiam? Pasian in na nasepna tungah tuangsak lecin na muk, na kam, na nuntakna hong zang ding a, mite in tua tungtawn in ah Topa mu in ah ama minthanna vangliatna kilang ding hi. Kumpi na sem na hiam? Tua bangmah in ah kumpi na nasepna zong Topa tuangsak peuh lecin seppih lawm le gualte in ah Topa vangliatna, minthanna, gupkhiatnate mu ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in nang bang sem, inn ah sukbuk sem maw, bang khat peuh na sep le zong tua tungah Topa tuangsak in. Na tuansak leh na sepna, na bawlna, vanzawhnate khawng ziahziah in Topa in nang thupha hong pia in ah Pasian hoihna mu ding hi teh. A khualzin a gamvak khat hi a, vanzuak vanlei neih leh zong tuate tung mah Topa tuangsak in. Tua hi leh na vanzuaknate hong dal pai ding a, mi tampi tak in ah vante hong lei ziahziah in ah Topa vangliatna mu ding hi teh. Na khat peuhpeuh na sep leh zong Topa in tua tungah tuang nuam a, ama minthanna vangliatna hong musak nuam hi. Tua ahih manin tuni in i nasepna khat peuhpeuh tungah Topa tuangsak ni. Topa a tuangsak dingin thupha hong pia kim ciat ta hen. A thumna ah gen ni. Upna tawh in ah kalsuan in. Kal khat bek na suan zongin ah, kal khat bek na suan zongin na suan thaman pen Topan thupha hong pia ding hi. Topa Jesu in ah mi tampite lakah kua mu tuam deuh hiam cih leh Simon Peter, Peter uh pen mu pha deuh hi. Bang hang hiam cih leh ama i gunkuang, ama i nasepna tungah tuang hi. Tua ahih manin Simon Peter thupha tampi tak na pia in ah, Peter bek mah mi tampi om hang mitsuanin thupha pia in amah pen thupi bawl deuh hi. Tua ahih manin tuni in ah zong na nasepna tungah ahi zongin Jesu mahmah Honpa le Topa in na zat nak leh na min pen nang hong thei lua hi. Peter pen a muh phetin, hih bang a muh phetin bangci mu hiam cih leh Pasian nasem dingin hih pa kizang thei ding a, Peter kiangah nang pen mi man dingin ah kong koih ding hi, mi man kong suak ding hi ci hi Topan. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in zong ngaihsun in, Peter mah bangin Topa kiangah kal khat kalsuan in, den ciang lo kalsuan in, na kalsuan na zahzah in ah Topan thupha hong pia ding hi. Tulaitakin nang bangci um na hiam cih pen Pasian in hong thei lua hi. Na min hong thei lua hi. Na ngaihsutna hong thei lua hi. Na sunga um ngimna tupna khempeuh zong Topan hong thei lua hi. Amen. Tua ahih manin Topa nasem dingin ah Topa hong deih maw cih nang sungah zong Topa in hopih lel ding hi. Tua banah a huh dingin ah, a pia khia dingin ah Topa nang koih maw, hong zang ding maw ci ahi zongin Topa in hong theisak lel ding hi. Tua ahih manin thungen mi nei le zong thungetna tawh in ah Topa a dingin ah nasepna mapang dingin ah zong Topa nang thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin na khat peuhpeuh nasepna ah hih bangin ah awlthong lo in ah Topa nang mahmah, kei mahmah hong zang nuam ahih manin Topa zat theih dingin ah na nuntakna pen kal khat Topa kiangah den ciang zong suan lel in, Topa hong zang ding hi. Halleluiah. Topa hong zang ta hen. Tua ahih manin Abraham, Abiaham, Abiaham in ah Pasian um lua, muang lua ahih manin ah Pasian in bang ci, na nu na pa, na tenna, na beh na phungte nusia in kong lahna gamah pai in ah teng in ci hi. Abiaham zong pai in ah Pasian um ahih manin ah Pasian upna tawh hong kalsuan tak ciangin ah ama i upna tawh in ah dik kisakna ngah hi. Tuni in nang zong hong kalsuan in, upna tawh hong kalsuan nak leh Pasian bang ci, dik kisakna na ngah zo hi, Topa'n ci. Amen. Tua ahih manin ah ngaihsun ni. A zi zong kum 90 pha, ta nei thei lo ding hi. Ahi ta zong Pasian in ah thupha pia in ah, ta nei in ah, Isaac te theihsa hi. Tua pen hong suakkhia in ah tapa hong nei hi. Tua ahih manin amah pen Pasian in a kamciam bang ahi ta, mi khempeuh i pa, mi khempeuh i pa ci-in ah, tua bangin ah Pasian in ah thupha pia ahih manin ah mi khempeuh i pa dingin bawlin thupha Topa in a pia hi. Amen. Tua ahih manin tua bek hi lo in thupha a ngah a thupi pen bang hiam cih leh, mi tampi tak Pasian na sem tampi tak om hang a, Pasian lawm ngah pen um pha mel lua ahih manin ah, Abraham pen Pasian in ka lawm ci ngiat. Hih tak ciang dongin ah upna tawh a kalsuan tak ciangin ah Topa'n thupha pia hi. Tuni-in nang zong den ciang upna tawh na lungtang lawng hen la, kalsuan khia in. Na kalsuan khiat leh nang sungah bang kitangsam a, Topa'n bang koih nuam hiam cih Topa'n thei lua ahih manin upna tawh i kalsuan dingin ah eite khempeuh Topa'n thupha hong pia ta hen. Noah tawh men lai ni. Noah leuleu Pasian thu um mahmah in ah tembaw na bawl ding hi ci. Tembaw bawl in ah amah zong a cin lam thei tuan kei, a hang a nunung lam thei thei sang. Tembaw a bawl khit zawhte tuicin naktakin ah guahpi, guah hong zu in ah tuicin khawng nasia takin ah guah hong zu in ah tuicin hong tun takte amaute innkuan pen tua tembaw sungah bangci lut in ah tua tembaw sungah amau innkuan bek suakta in mi tampi tak tui tawh in ah mi tampi tak si hi. Tua ahih manin tuni in ah zong na innkuan sungah hi zongin, u le naute sungah hi zongin, sanggamte sungah hi zongin, na it mahmah lawm le gualte sungah gupna ngah nai lo, Jesu a thei nai lo, awlmawh lo a kipan tampi tak om ding hi. Noah in ah gupna tembaw a lam mah bangin Jesu sungah Jesu tembaw lam in ah i nuntakna Jesu sungah koih in i u i nau a dingin ah thungetna hi zongin Pasian thugenna tawh in ah tua bangin na sem leng i khut tungah Pasian in vangliatna a koihsa ahih manin Topa'n nang tungtawnin kei tungtawnin ah Topa'n mi tampi tak pianthakna hi zongin gupkhiat lungdamna thupha hong ngahsak ding hi. Halleluiah. Tua bangin ah Topa'n nang le kei zong hong zang ta hen. Kana khua mopawi en lai ni. Kana khua mopawi ah lawmvakna lenggah-tui hong beina, hong bei tak ciangah inntekte maizumna sel nuam in ah Topa Jesu in ah thambel tampi tak kaikhawm in ah tui dimsak in ah tui a kipsak ciangin ah tua tui pen lenggah-tui suaksak in ah Topa Jesu in na lamdang bawl in ah a masa lenggah-tui sangin ah limzaw ci. Tua ahih manin na haksatna, na gentheihna, na beidongna ahi zongin Topa'n thei lel hi. Topa kiangah pai in la kalkhat suan lel in. Topa'n na haksatna, na beidonna le na i lungsim ahi zongin bangci kalsuan ding cih pen na theih loh hun tampi om a, Topa'n nang thupha hong pia nuam hi. Tua ahih manin Topa kiangah kalsuan ni. Halleluiah. A lina ah Topa koih thupha i ngah nadingin ah i veilam khut i zang ding a, i taklam khut i zang ding a, tua hi leh Topa i thupha pen nang le ken ngah ding hi hang. Tua bangin i vei le i tak zangin ah a kalsuan thei dingin ah tua cik, tua zong tomno cik i gen nuam hi. Topa koih thupha i ngah nadingin ah Topa'n bang hong kal hiam cih leh upna tawh kalsuanna, upna tawh kalsuanna pen Topa'n deih hi. Note in ah hehpihna hangin ah upna tawh in ah gupna na ngah zo hi. Hih pen gupna i ngah nadingin ah Topa in ah a koih ama kamciam, ama kammal hi. Hebru a lian 11 a neu 6-na sungah upna um loin Pasian kilungdamsak zo lo hi. Upna um lo in ah Pasian kilungdamsak zo lo hi. Khat veivei ei mahmah zong ki-um zo loin Pasian pen lungdam thei lo hi. Tua ahih manin upna hong kal hi. Jakob a lian 2 a neu 26 sungah kha tawh a um lo pumpi a sih mah bangin ah gamtatna hoih um lo upna in zong a si hi. Hih pen khatna upna le sepna bawlna gamtatna a kithuah khawm tak ciangin ah Pasian in ah Jesu in ah bang ci hiam cih leh a kicing upna ci-in ah tua pen a piangthaksate tungah hong kalh mahmah hi. A piangthaksate in ah hih tawh in ah a nuntak ding Topa nong deih hi. Tua ahih manin i Lai Siangtho simna Paunak a lian 3 16na bang ci, na veilam khut ah khansauna thupha ka koih a, na taklam khut ah hauhna thupha le Pasian minthanna vangliatna na zat theih nadingin ah vangliatna koih ing ci. Vangliatna pen na khutte nih tungah Topa a koihsa hi. Tua ahih manin i taklam khut i deihna pen bang hiam cih leh Pasian hong gen bangbang, Lai Siangtho sungah om bangbang pen muanna tawh kalsuanin lat in ah Topa nangmah kammal, nangmah cih bangbang ka om hi. Tua tawh kong kalsuan ding hi cihna hi a, i veilam khut i deihna pen hih upna i lak pen bang kitangsam na hiam? Tua ahih manin hih upna i lakna zui in ah semkhia ding, bawlkhia ding, piakhia ding, zekkhia ding le kalsuankhia dingin ah Topan hong deih ahi hi. I taklam bek zangsak leng i veilam khut a si tawh kibang ding a, i veilam khut pen bek zangkhia in ah i taklam khut zang kei leng, i zangkhia kei leng i taklam khut pen a si tawh kibang hi. Tua ahih manin Topan veilam khut le taklam khut zat dingin ah Topan a deih hi a, na zat khop tak ciangin ah Topan nang tungah a dim pen nuntakna, Topan nang tungah Pasian koih thuphate hong pia ding hi. Tua bangin ah na veilam khut le na taklam khut pen a zang thei dingin ah Topa Kha Siangtho in ah hong lawm ta hen. Amen. Peter Yu zong pen ama i hanciamna tawh in ah sun kua in ah, nga bek in ah, a ngenpa in ah, a hang khat zong ngah lo hi. Hih pen ama i hanciamna hi a, a hang i Topa Jesu in ah thei lua ahih manin ah, na ngen pen tuithukna pai in ci. Tua bangin ah Topa thu mang hi. Topa thu a man tak ciangin ah a vei le a tak zatna hi a, thumanna le sepkhiatna ahih manin ah Topan tua thumanna le sepkhiatna pen thupha tampi pia in a ngen dim le in ah kai zo lo phialin tui sungah a ngen a tum ding zah ciang lo in ah a kidim le thupha tampi ngah hi. Topa tawh holim in, Topa deihna bangin ah nungta in, tua hi leh Topa in thupha pia ding hi. Topa min tawh in ah sepkhiatna, bawlkhiatna, zekkhiatna, khaici tuhna ahi zongin tampi tak i neih tak ciangin ah eite mahmah zong i pumpi cidam lo khat pen cidam thahatna i ngah ding a, nopna daihna thuphate i ngah ding a, bek tham lo in ah hauhna thupha Pasian in kamciamte i ngah ding a, Pasian minthanna vangliatnate mu ding hi. Topa cih bangbangin na sem ding a, tua ahih leh cinate in ah nang tungtawn in ah cidamna a ngah ding a, dawimangpa bawlsiat mi tampi tak in ah dawimangpa i bawlsiatna panin ah suahtakna ngah ding uh hi. Na sepna, na bawlna a tuamtuamte ah zong Topan mavanna, daupaina, gualzawhna thupha tampi tak hong pia ding a, Topan hauhna thupha le nopna daihna thupha tampi tak hong pia ding hi. Amen. Halleluiah. Topan minthanna pahtawina ngah ta hen. Tulaitakin ngaihsun ve. A kuamah ciat pen lungkham sinkham in ah bang ci, bang an ne ding ka hiam? Bang hun ciangin ah koici ding ka hiam? Bang hun tak ciang i Kawlgam hoih ding hiam? Cih pen ei lungsim sungah om den hi. Tua ahih manin Topa kiang hong zuan in, kal khat teitei hong zuan leh na kalsuanna Topan mawk omsak lo ding a, Topan na kalsuanna zui in ah Topan thupha hong pia ding hi. Amen. I ngaihsutnate khel ni. I nasepnate tungah Topa tuangsak ni. Topa tuang nuam hi. Kal khat nung suankhia in, kal khat nung suankhia in le Topan bang ci? Na kalsuanna zui in thupha Topan pia ding hi. Amen. Tua ahih manin i taklam khut, i veilam khut i zang khawm ding a, Topa hong piak thupha ngah in ah, Topa hangin ah i lungdam ding a, Pasian vangliatna i mu ding hi. Na khut taklam ahi zong veilam a um thupha i theihsa hi. Khansauna thupha, hauna thupha, vangliatna thupha Topa hong pia nuam ahih manin kal khat hong suankhia in, ki-ap in. A ki-ap lote zong i upna ah thu ngen ni. Tua in ah Topan tu laitak na haksatna, na gentheihna tampi thei hi. Na cinatna thei hi. Na buaina thei hi. Tua leh bangci-in ah nungta ding, kei pen haksa sa lua ing ci hi teh. Tua ahih manin ah nasia takin ah Topa kiangah kiko lecin Topan na kalsuanna bangbang in ah thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah Topa nasep nadingin ah zong i khut taklam ah thupha Topan hong piaksa hi a, cinate a dam nadingin ah na khut taklam Topan hong nuam hi. Tua ahih manin ah haksatna gentehna na thuak le zong Topa kiangah kiko in. Tua ahih manin hemcip i um le zong Topa kiangah kiko in. Tua leh Topan cidam thahatna le suahtakna thupha pia ding a, tua bek tham lo in ah na nasepna, mapanna, daupaina, gualzawhna thupha i ngah nadingin ah kalsuan in Topa kiangah i ki-ap leh Topan thupha pia ding a, tua bek tham lo in ah tu laitakin beidonna i sukin haksatna i thuak le zong Topa kiangah kiko in ah, Topa kiangah nai leng i suahtak lohnate khempeuh Topan suahtakna, lungdamna thupha tawh hong heisak ding hi. I vekpi-in ah kingto pah ni.